Buka baterai dulu. Mari kita duduk. Oleh dibanding sama hari. Laptop HP. Oh, 2 ya, sip. Dek piro ya? Yang 3L paling. Oke. Dua giga. RAM 2 giga 170. Kalau tipe nih HP tipe apa ini? Iku ono iku. Oke. 14 min. Coba dulu. Nah. Ah, ini dia. Sip. Kita tes tampil. Baterainya gak kena ini. Apa ini? Ampere ya? Ampere yang dipakai. 1 ampere. Mantap. Tinggal lihat perubahannya. Mantap. Yo, cek diak jane. Oh, dia yang jalur. Oh ya. Bendera R DX. Oke. Sekalian dulu tipe nih, yes. Ini dia perubahannya. Ini DDR3L. Kita ditemani oleh Mas Riko Simanjuntak. Balik kok. Tipe terbaru, Bos. Sudah 4 GB, HP 14, notebook PC. Oh, 20H2 ya, turun 21H. Terima kasih.